Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 28 Septanm. Nou konmans avek bann gran tit. Eleksyon prezidansyel pou al dan dezyenm tour ki pou fer dan 2 semenn, akoz okenn kandida prezidansyel pa'n ranport par lao 50 poursan vot dan eleksyon ki fek fer. Dezyenm tour pou ant kandida United Seychelles e kandida Linyon Demokratik Seselwa. Dan eleksyon pour manm Lasanble Nasyonal, United Seychelles i ranport dan plis distrik. Kandida prezidansyel United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i dir ki rezilta eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal i montre ki voter i anvi en sanzman. Kandida prezidansyel Linyon Demokratik Seselwa, Prezidan Wavel Ramkalawan, i felisit Msye Herminie e son parti e dir ki sa i swa lepep e i form parti prosesis demokratik. E swivan lanons rezilta eleksyon, in annan selebrasyon en pe partou dan bann distrik, me pli gro selebrasyon ti kot headquarters United Seychelles, Maison du Peuple. Aletranze, sanksyon i ganny remete kont Iran 10 an apre en lakor lo son progranm nikleer. Nou pas aprezan lo bann detay. Pou annan en dezyenm tour eleksyon prezidansyel. Sa se akoz napa kandida ki'n ganny par lao 50 poursan. Sa de kandida ki'n sorti antet dan eleksyon ki fek fer i Patrick Herminie pour United Seychelles e Wavel Ramkalawan pour Linyon Demokratik Seselwa. Chairman Komisyon Elektoral, Wendy Didon, ti fer sa lanons ki pou annan en dezyenm round eleksyon prezidansyel, letan i ti pe formelman anons rezilta eleksyon ki'n deroule yer. Larezon, le de kandida ki'n ariv antet, Patrick Herminie ek Wavel Ramkalawan, pa'n depas en skor 50 poursan vot pour kapab ganny elekte de le premye round, parey lalwa i egzize. Sa dezyenm round eleksyon prezidansyel pou fer le 9, le 10 ek le 11 Oktob. As per the provision of the Constitution and electoral laws, no candidate has obtained the required majority to assume office. Consequently, the election must proceed with a second ballot to determine the next president of Seychelles. We urge all stakeholders, including voters, candidates, and election officials, to continue to uphold the integrity of the electoral process as we move towards the second ballot. Swivan sa, Chairman Komisyon Elektoral ti anons rezilta pour sak kandida prezidansyel, e sa bann rezilta i koumsa: Alain St Ange, ki diriz Lalyans Nouvo Sesel, in ganny 513 vot, e sa i reprezant 0.8 poursan. Patrick Herminie in ganny 30 736 vot, ki 48.8 poursan. Trwazyenm lo papye vote ti Kesna Louise, e son skor i 0.1 poursan. Ralph Volcere ti ganny 217 vot, ki ariv 0.3 poursan. Skor Robert Moumou ti 593 vot, e la Komisyon Elektoral in dir ki i a rektifye sa pli tar. Charles de Clarisse in ganny 0.4 poursan pour son 253 vot. Wavel Ramkalawan in ganny 29 230 vot, e sa i reprezant 46.4 poursan. E anfen, Marco Francis in ganny 1329 vot, ki fer li 2.1 poursan. Avan e pandan ki seremoni ti deroule kot headquarters Komisyon Elektoral ozordi, ti annan siporter le de kandida ki pe al dan dezyenm round ki ti la pour montre zot sipor. Sa rasanbleman ti deroul dan lord. Se parti United Seychelles ki'n ranport mazorite syez pour uityenm Lasanble Nasyonal, in ganny plis vot dan 15 distrik. Parti Linyon Demokratik Seselwa, li, in ranport plis vot dan 11 distrik, e bann lezot kandida ki ti pe debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal pa'n reisi ranport okenn syez. An tou, United Seychelles in ranport en total 19 syez pour prosen Lasanble Nasyonal. Sa i konpri 15 syez ki sorti dan bann distrik kot sa parti in ranport lamazorite vot e kat syez proporsyonnel. Sa i en logmantasyon nef syez konpare avek eleksyon 2020, kot United Seychelles ti ranport en total 10 syez. Anse aux Pins, Anse Boileau, Anse Royale, Au Cap, Baie Sainte Anne Praslin, Bel Air, Grand Anse Mahé, Grand Anse Praslin, Zil Pros, Mont Buxton, Ile Perseverance, Plaisance, Pointe Larue, Port Glaud ek Roche Caiman i sa 15 distrik kot United Seychelles in ranport plis vot. Pour note, United Seychelles in reanport tou le sis distrik kot i ti ganny lamazorite pandan dernyen eleksyon an 2020, e sa i byensir Anse Royale, Baie Ste Anne Praslin, Zil Pros, Pointe Larue, Port Glaud ek Roche Caiman. E se sa bann menm endividi ki ti debout pour sa bann distrik an 2020 ki'n ganny en lot manda pour reprezant zabitan zot distrik dan 8yenm Lasanble Nasyonal. Parmi sa 15 manm Lasanble Nasyonal United Seychelles ki'n ganny elekte, i annan sis fanm ek nef zonm. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, li, in ranport en total 15 syez, sa i konpri 11 syez pour bann distrik kot sa parti in ranport lamazorite vot e kat syez proporsyonnel. Sa i 10 syez an mwens ki i ti ranporte pandan eleksyon 2020, letan i ti ranport en mazorite syez dan eleksyon Lasanble Nasyonal avek en total 25 syez. Bann distrik kot LDS in ranport lamazorite vot i Anse Etoile, Baie Lazare, Beau Vallon, Bel Ombre, Cascade, English River, Glacis, Les Mamelles, Mont Fleuri, Saint Louis ek Takamaka. E parey in leka pandan dernyen eleksyon an 2020, LDS in ankor enn fwa ranport tou bann distrik dan rezyon Nor, konmansman Saint Louis ziska English River. Parmi sa 11 manm Lasanble Nasyonal LDS ki'n ganny elekte, i annan en fanm avek 10 zonm. Kandida prezidansyel United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i dir ki rezilta eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal i montre ki voter i anvi en sanzman e in remersye son bann siporter pour fer li e son parti konfyans. I dir ki i pare pour sa dezyenm tour eleksyon ki pou fer dan ankor 2 semenn, le 9, 10 e 11 Oktob. Kandida prezidansyel Linyon Demokratik Seselwa, Prezidan Wavel Ramkalawan, li in felisit Msye Herminie e son parti e dir ki sa rezilta i swa lepep e i form parti lademokrasi. Le de dirizan ti fer sa deklarasyon kot Komisyon Eleksyon bomaten, zis apre ki Komisyon ti'n anons rezilta ofisyel. Nou, nou pare pour dezyenm round. Mon le dabor felisit Komisyon Elektoral pour sa tre, tre bon travay. Miss Manuela ek son tim, ekselan travay. E kot nou'n pase, nou'n vreman satisfe avek sa profesyonalizm. Mon le osi remersye tou mon bann siporter ki'n donn mwan sa sipor, ki'n krwar dan mwan o debi, e nou'n travay ansanm. Mon le remersye tou bann koleg kandida prezidansyel ki'n bataye. E the best person i toultan sorti premye. So, mon pe look forward pour dezyenm round avek Msye Ramkalawan. E i annan kantite lannen nou de Msye Ramkalawan pe bataye, depi lekol. La nou pran dan dezyenm round, and we will see. Nou konmans nou kanpanny demen menm. E nou konfidan ki nou fer li dan dezyenm round. Zis parey nou annan en nouvo Lasanble Nasyonal, nou pou ganny en nouvo gouvernman. Mersi bokou. Let me congratulate Dr. Herminie. You won a majority in the National Assembly, and for this I want to congratulate you and your party. I also like to thank all the candidates who participated in these elections. Of course, these elections were not easy, and elections are never easy. It's a new election in 2 weeks, and again, this is all part of our democracy. That's what our people have opted for. It's my second time. I go into a second round, and it's going to be fun, I'm sure. And our people will continue singing, will continue enjoying themselves, and I pray only for peace, that we do a civilized campaign, and I'm looking forward to this next fight. And I think it'll be good for us to have a good presidential debate, just the two of us. And we'll have all the time for us to put before the people of Seychelles whatever is in our manifesto. Alor, pour pep Seselwa, mon anvi dir zot mersi bokou pour lafason ki zot in konport zot pandan sa eleksyon. Mon krwar ki tou keksoz in pas dan en fason trankil, dan en fason an pe. Nou'n pase, nou tou nou'n vizit bann stasyon e nou'n war ki mannyer dimoun in vini, in akonpli zot devwar. In fact, lafason ki zot in fer li, keksoz in pas dan en fason vit, dan en fason san okenn difikilte. So, pep Seselwa, mersi bokou. Sa i zot swa. Zot in deside ki Lasanble i bezwen sanze. Zot in deside ki prezidansyel i bezwen al dan en dezyenm round. Alors, nou, nou la pour nou akonpli zot swa. Alors, Patrick, let's do it. Let's do it clean. Let's do it properly for the sake of this country, for the sake of our democracy, and whoever the people of Seychelles decide to employ on the 9th, 10th, 11th, let them decide. State House does not belong to me. State House does not belong to you. State House will always belong to the people of Seychelles. E siporter parti United Seychelles e Linyon Demokratik Seselwa ti ralye dan en kote semen kot biro Komisyon Eleksyon bomaten. Sa ti pandan ki rezilta eleksyon ti pe anonse, toulede parti ti pe selebre anba ot sirveyans lapolis. Sa ti lanbyans lo semen Mont Fleuri vizavi biro Komisyon Eleksyon. Zis pour fer rapel ki eleksyon prezidansyel pe al dan dezyenm round, apre ki okenn ant le de kandida pa'n ganny 50% voter ki'n vot pour zot. Siporter le de parti i donn zot pwennvi lo sa rezilta. Nou pou tap tou pour tou pour fer sir ki nou ranport sa eleksyon dezyenm round. E mon garanti ki LDS pou ranport sa lot eleksyon, akoz nou for, nou solid e nou pa pou zanmen les tonbe Sesel. Nou avek nou gran fanmir LDS, nou pou kit li lanmenm. Prezidan Ramkalawan pe delivre, nou pou kit li lanmenm. E eski ou ti vwar sa rezilta pe vin de sa fason? Non. Dezyenm round selman LDS win. Nou swete nou sipoze pe gannyen ozordi. Nou pe ekspekte dezyenm round. Nou dir anvoy dezyenm round, nou'n pare. US Sesel, laviktwar pour US. Anvoy dezyenm round. Eski ou ti vwar sa rezilta pe vin anmenn dan dezyenm round? Well, nou ti mazinen sa rezilta pou ariv dan dezyenm round, akoz ti napa zis de parti politik pe debout. Me selman dan sa dezyenm round, nou pou zet nou oponan full time ater. Travay li menm li, ki pou vreman annan ladan kan US? Dan kan US la, nou pou bezwen retourn lo teren pour nou anmas lamazorite pour nou kapab monte pour 52% zet li ater. Bann distrik ki US pa'n kapab ranporte, ki pe vedir prezan pour lekip US? Travay kontinyen. Nou travay kontinyen, nou pa pou aret la nou. Eleksyon i al dan dezyenm round, kwa ki vedir pour zot? Konfidan, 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 malgre en bon pe bann parese in fer sa prezidan, nou pa oule travay, selman, mark my word, Wavel Ramkalawan, nou pa repran nou pei, le 11, whatever, le 11 or le 12 Oktob, mark my word. Mark my word. Mwan, mon konfidan, mon prezidan pe fer bon travay, e pou kontinyen fer bon travay. Eski zot pou envit li pour li partisip dan deba prezidansyel? Pour sa sezon la, la mon pou dir li, vini, debat pour nou parti, debat pour nou pei, e nou la pour debout abor li, nou fer Sesel bous devan. Ozordi mon byen kontan, mon distrik in gannyen. E menm si nou pa dan dezyenm round, nou pou seye, nou pou fer tou sa ki nou kapab pour nou reganny nou pei. Mon pa fer li zis pour mwan, mon fer li konmsi pour lavi mon zanfan osi. Mersi. Ale Patrick! Ale Patrick! Sandy deor! Nou'n met Sandy deor! O kap Sesel! Mon la isi ozordi pour selebre 15, 16 lo 10. Le de kandida prezidansyel, premye pour Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Prezidan Wavel Ramkalawan, ti zwenn avek son bann siporter. En pti pe letan apre ti kandida United Seychelles, US, Dokter Patrick Herminie. Zis apre ki le de group siporter ti'n kit landrwa, serten ki ti al dan zot kan, LDS, en group ti zwenn Arpan Ver. Lo kote US, bann siporter ti dan zot landrwa labitid, Maison du Peuple. Dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, ti koz avek medya an deor biro Komisyon Eleksyon, kot in koz plis lo rezilta eleksyon. E Msye Herminie in osi demann son bann siporter pour selebre dan lape. Mank nou 1% pour nou fer 50%. Me i annan bokou parti politik ki'n konteste sa eleksyon prezidansyel. Me nou, nou konvenki enn lo enn nou pou defeat LDS, napa okenn dout. So nou pe prepar nou pour en lot eleksyon, dezyenm round, e nou ava vwar. E ou reaksyon lo Lasanble? Non, mon krwar mon reaksyon lo Lasanble in montre ou ki lepep Seselwa li menm li, i ti'n ganny ase avek sa Lasanble, en Lasanble ki ti abiz son bann privilez, ensilte bann dimoun. Mwan mon'n ganny kantite ensilte, e si ou get byen rezilta, ou pou vwar tou sa bann dimoun ki ti arogan dan Lasanble, tou sa la in ganny defeat. So, mesaz i kler, se ki Seselwa i le en Lasanble serye, en Lasanble ki respekte son sitwayen, e non pa enn ki dir nenport kwa. Ou vwar, e pour nou i en gran achievement akoz nou'n reisi pran nef sez, nef sez avek LDS, e sa nef sez ti bann strongholds. So i en achievement enkrwayab, e mon krwar sa pou al dan listwar Sesel. E nou konnen pour dir sa rezilta i vin konman en laviktwar pour bann siporter. Ki ou mesaz dan zot selebrasyon? Parey labitid, zot selebre, apre zot mont se zot. Nou bann siporter i disiplinen, zot kontan fer ta tapaz, zot kontan enjoy parey Seselwa, me selman zanmen zot kree dezord. Zot pa kas okenn par, zot pa lager ek personn. Ler zot in fini enjoy, tanto dan 8er, 9er, nou tou nou a mont se nou. Kandida prezidansyel Linyon Demokratik Seselwa, Wavel Ramkalawan, pa'n koz avek medya apre ki ti'n sorti dan lasal biro Komisyon Eleksyon. Me SBC in kapab ganny reaksyon lezot kandida prezidansyel. Nou parti nouvo, nou annan apepre 4 mwan, nou konteste eleksyon prezidansyel avek Lasanble Nasyonal. Nou satisfe, kekfwa nou ti ekspekte en pti gin plis, me selman sa group dimoun ki vin deryer nou, baze avek resours ki nou annan, mon panse nou fer byen. Kekfwa la mon anvi koz lo resours, mon panse pour dir Laplenn pa nivo ditou pour bann parti ki antre, akoz basically ou pe vin lager ek parti ki ganny 5 an larzan gouvernman, e nou, nou ganny 700 ekek roupi, mon krwar. 93 sou, ki peanuts, pa menm ase pour pey en billboard. Rezilta pour mwan i en keksoz ki normal, letan ou annan sitiasyon parey, ou konpran? Alor, nou, pour nou i oke. Alor, as long ki rezilta in ganny byen kalkile, keksoz in ganny byen fer, e i an ord, nou kapab trust rezilta, sa i ase pour nou. Rezilta in donnen, pep in deside, e nou bezwen aksepte. Me selman mwan, mon annan en pti pe dezapwentman akoz lo kote Lasanble Nasyonal, nou'n war zis sa menm repetisyon sa de gro parti, e sa i sad en pe pour nou demokrasi. Me apre osi, mon en pe sagren akoz 23 mil ekek dimoun pa'n desann pour vin vote. Sa osi i en pe sad akoz i montre pour dir dimoun, kekfwa zot in fatige, whatever. Nou war pour dir rezilta i pran en pti pe letan pour donnen, me selman nou bezwen ekspekte sa dan sa bann prosesis koumsa. I pa en prosesis fasil, en kantite travay pour fer, e annan en pti pe pasyans avek sa bann dimoun. Mon konnen pour dir elektora kot lakaz i eksite, zot anvi konn rezilta, me kanmenm in pran en pti pe letan. Bomaten la zot in donn nou rezilta, e mon krwar lepep Seselwa in koze, zot in dir pour dir zot pa'n le desid sa dan premye tour, zot pe anvoy sa dan dezyenm round. Mwan, mon bann keksoz ki mon ti'n met devan, Mon war pour dir lepep pa'n endorse, mon bezwen aksepte sa, e la mon bezwen osi al travay pour donn lanmen ki dan dezyenm tour la, elektora i fer bon desizyon pour Sesel. E mwan osi mon ti a kontan war kot mon krwar ki elektora in dir ek bann politisyen, kekfwa zot ti a kontan war ki bann politisyen i met zot diferans de kote e zot travay en kou dan linite pour tou Seselwa. Second round, mannyer i ete la, i pa fasil pour ni enn ni lot. Me selman, kekfwa i pou annan bann lalyans, nou pa konnen. Mwan, mon la, mon pe espere si i annan ki le vin koz ek mwan, i a vin koz ek mwan, mwan, mon a donn zot mon lopinyon, e mon a deside ki mon pou fer going forward. Mon ti ekspekte a better result than that. Me selman nou, parey ou dir, nou en nouvo parti, e nou la to stay. E sa parti en mouvman, e pour tou sa dimoun ki'n vot pour SUM, it's pa pour Marco, Marco is just the leader. E mwan, mon remersye zot, e mon kontinyen remersye zot pour kontinyen be loyal avek Seychelles United Movement. E mwan, mon ti a kontan, si Seselwa i anvi a better future, annou get en kou lo policy ki annan ki pou improve nou lavi pour demen. Akoz don't forget, the next election se 2030. E nou pou bezwen viv ek sa bann policy, e si napa en policy that improves lavi Seselwa, e napa en reform, ou pou kontinyen mizer. Eski nou ti ekspekte sa? Non. Nou ti ekspekte mye ki sa. Akoz nou panse ki nou plas dan sa eleksyon konman en trwazyenm parti ti esansyel. Nou'n met an avan bokou pwen pour refleksyon e nou panse ki nou'n fer nou travay pour ouver sa landscape politik, akoz in tro bipartisan pandan tro lontan e to ou tar, parey mon kontan Prezidan Ramkalawan ozordi in ankouraz bann nouvo parti e kandida endepandan. So pour nou, se egzakteman sa. Nou'n anmenn bokou pwen pour refleksyon, me se pep ki pou swazir alafen. E nou dir pep ozordi, bann ki'n vot pour nou, mersi bokou. I ti en pti pe riske pour bann ki pa'n desann pour vote, akoz pli dimoun pa desann pour vote, i fer ki poursantaz ariv sa 50%, i vin pli fasil. E nou'n vwar, i 48 pwen keksoz, en. E sa ti kapab fer li ariv 50%, e ozordi nou ti pou annan en knockout dan first round, or en viktwar dan first round. E nou, nou rol, ki bokou dimoun kekfwa pa'n konpran, se zisteman, nou, nou rol bokou, se pour donn Sesel sa sans, gete ki arive dan premye round, par rapor a konpozisyon Lasanble Nasyonal. E sa i permet annan en dezyenm round pour prezan Seselwa pran en pli bon desizyon ki zot pou pran. In annan selebrasyon en pe partou dan bann distrik apre lanons rezilta eleksyon. E nou lekip ti pas dan Sid e Les Mahé boner apremidi. Dan distrik Baie Lazare, kot laplenn foutbol, ti annan bann siporter parti United Seychelles ki ti pe selebre, sa menm si LDS ki'n ranport eleksyon Lasanble Nasyonal dan sa distrik. Me pour zot, sa poursantaz vot ki US in gannyen dan toulede eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal ti en rezon pour selebre. Nou konnen le dezyenm round la, nou pou met zot deor. Se tou mon annan pour mon dir zot. Msye Herminie, mon satisfe pour li, mon byen kontan e mon ti a kontan ki i a fer en bon travay, ki li i pou tir nou dan sa sitiasyon ki nou ete. Takamaka, siporter US e LDS ki'n sorti venker dan Lasanble Nasyonal, ti pe selebre sakenn son bor. No turning back, kit li la menm. Shower zot, nou pe al shower zot. Dezyenm round. Apre dezyenm round, nou pa per li, nou pou kit li la menm. Anse Royale, Au Cap e Pin, nou pa ti zwenn okenn group ki ti'n rasanble ver 1h30 apremidi, akoz dapre konpran bann siporter ti'n fini desann dan lavil. E Pointe Larue, nou ti zwenn manm Lasanble ki'n ganny reelekte dan sa distrik, Conrad Gabriel, e serten bann siporter US pe selebre. Laviktwar pour nou ozordi, mon satisfe. Nou donn en sans pour pratike, pa kapab pratike, pack and go. Nou pral fer nou en pti letour laviktwar, zis an remersiman tou mon bann dimoun. Otomatikman, ler mon pe get sa score li menm, i pa reste bokou. So, whatever ki pou arive, i annan en pe travay pour nou fer. En semenn la, demen nou pe konmans nou travay, e nou, mon krwar nou konfidan. Cascade, siporter LDS ti kout bazar. E siporter US pa lwen, kot bus stop pour desann anvil. Sakenn pe selebre dan zot fason. Dan distrik Plaisance e Mont Fleuri, ti napa gran regroupman, apard enn de dimoun ki ti pe selebre obor semen. Mont Fleuri pour nou sa. Plizyer siporter Linyon Demokratik Seselwa ti'n groupe dan serten landrwa dan Nor Mahé pour selebre apre ki rezilta ti'n anonse, sirtou rezilta Lasanble Nasyonal. Zis pour fer zot rapel, tou bann kandida Lasanble Nasyonal Linyon Demokratik Seselwa dan rezyon Nor in ranport sa eleksyon. Nou lekip in pas dan sa bann distrik dan Nor pour regard en pe lanbyans. Sorti an vil pour al ver bann distrik dan rezyon Nor, dan distrik St Louis, ver 2 er apremidi, ti annan en pti group siporter LDS ki ti'n ralye obor semen pour demontre zot lakontantman. Ekspekte petet rezilta pour St Louis ti pou koumsa? Ekspekte rezilta pou sorti koumsa nou. Selman, nou pe vot nou Wavel all the way. Akoz nou prezidan in fer ta pour nou pei. Nou bezwen reste nou prezidan. Parey nou pa pe per, nou pou stand strong. Menm Herminie vin lo pouvwar, nou pou stand strong ek nou prezidan. Akoz nou pe kit li lanmenm. Father Wavel Ramkalawan reste sa sel prezidan pour Sesel, vot LDS pour nou fer Sesel pli for, pli zoli. Dan distrik Bel Ombre, mazorite dimoun ti'n ralye obor bazar pe sante avek zot nouvo MNA sa distrik. Nou en distrik ki pa'n zanmen les tonbe. Mwan, mon zenes ki depi tipti, mon fanmir in ganny viktimize en kantite. So, nou pa zanmen les tonbe. We believe that dezyenm round, lepep in koze la. Me selman mon lans lapel pour tou dimoun ki pa'n al vote, ki'n tro konfidan, ki'n mazinen laplenn ti plenn vale. Desann. Demokrasi pe koze Sesel la. Anvoy dezyenm round. Bel Ombre, nou tou nou konnen, in toultan, lontan nou ti lopozisyon. Bel Ombre toultan nou'n sa distrik LDS, SNP. Zanmen Bel Ombre in deza perdi. Savedir, nou'n ekspekte Bel Ombre pou gannyen, ou konpran? Zot in pare pour dezyenm round petet? Dezyenm round, nou'n fini pare. Dan zil Bel Ombre, sa ki ti atiran, se de zanmi ki pe siport diferan parti, ti pe may kanmarad, anmize ansanm e aksepte lopinyon kanmarad. La parey mwan ek mon koleg LDS, mon kontan nou montre sa unity ki nou kontan, akoz nou bezwen lager. Napa sans nou bezwen lager. Me selman, ankor dernyen mwan, US i zet mon koleg anba, en. Pa kapab gete. Eski zot in pare pour dezyenm round? Definitivman, mon fini dir ou, miss. Pour dir mon koleg obor mwan la, nou pou zet li anba. Dezyenm round. Lo ou kote petet, eski ou ti ekspekte pour LDS pran dan Lasanble Nasyonal pour Bel Ombre? Ya, dan nor mon konnen pour nou. Dan sid mon konnen ti doutans. Selman, prezidan, mon konnen nou pral perdi. Fay, fay kote. Selman, in fini fay nou. Selman, target apre 5 an apre. Si travay, mwan, mon pou vin pou donn li, mwan. Me si pa travay la, mon pou teni. An desandan pour al Glacis, nou lekip ti vwar en group siporter parti United Seychelles dan en pick-up kot en laboutik. Zot ti bann zabitan Ile Perseverance. Nou sorti Maison du Peuple, nou fer en pti pe letour. Apre nou antre dan Perseverance, Perseverance nou kosto. Nou fini tir desi la. Desi a in fini ale, Herminie pe gannyen sa lot round. Apard sa pti group, ti annan en lot group, me sa enn fwa, se ti siporter LDS e ti bann zabitan distrik Glacis menm. Byen kontan pour distrik Glacis. At least, Kembe ek Marti, selman Collin, nou blan, pour distrik Glacis. Tou dimoun Glacis kontan. Well, mwan, mon konsern, mon kontan keksoz i balanse. E akoz pour tou Seselwa travay ansanm osi, mon pa anvi en kote koumsa, en kote lot fason. Me selman mon dir prezidansyel ki tou Ramkalawan la, sa mon pwennvi pour mwan. E Lasanble balanse, nou a travay ansanm, nou tou nou a gete ki keksoz i ale. Sa ki bon lo pran desizyon, i bon lo pran desizyon, sa ki bon lo fer travay, i bon lo fer travay. An desann anvil ti trankil, me laganm ek lanbyans ti vreman aparan kot biro prensipal parti United Seychelles, Maison du Peuple. E United Seychelles in ranport laviktwar dan tou le trwa distrik dan Was Mahé, sa i Port Glaud, Grand Anse ek Anse Boileau. Bomaten, ler zofisye eleksyon ti'n anons rezilta, bann siporter e aktivis United Seychelles ti konmans selebre laviktwar. Sete ver 2 er bomaten ki kandida United Seychelles pour distrik Port Glaud, Egbert Aglae, ti sorti dan stasyon eleksyon kote group siporter ti pe esper li pour akey li. Sa i apre ki zofisye eleksyon sa distrik ti'n afise ki in ranport plis vot ki son bann oponan. E sa i osi lanbyans kot lekol primer Grand Anse Mahé, 4 er bomaten, ler kandida United Seychelles, Nelsha Balisa, ti sorti dan stasyon eleksyon, kot bann siporter ti osi pe esper li. Lanbyans ozordi apremidi ti kontinyen dan bann distrik. Dan ver 2 er, bann siporter e aktivis United Seychelles ti regroupe ankor kot lekol primer Grand Anse Mahé avan ki zot tras larout pour al anvil pour selebre. Mon dan lazwa, nou pti fanm byen for, in boul sa gro ros Grand Anse. Sa msye ti krwar li ki pou reste la tou lazournen, tou letan. Nou pti fanm in labou met li deor. Nou'n ranport sa laviktwar Grand Anse Mahé, nou byen kontan pour dir Miss Nelsha in ranport sa laviktwar. OK, lontan nou ti pe espere pour nou kapab retir li. So, ozordi nou'n arive, nou'n fer li. Mon byen kontan. Ti osi annan en pti group siporter ki ti'n groupe obor semen Anse Boileau. Se Jean Toussaint, kandida United Seychelles, ki'n ranport laviktwar dan sa distrik. Sa i pour son premye manda. Nou'n repran nou distrik Anse Boileau. Jean Toussaint in pers li parey zot ti dir. In byen pers li. Jean i top, top, top Anse Boileau. Dan ver pli tar apremidi, laplipar bann siporter ti'n al anvil Maison du Peuple. Nou aprezan al Praslin. I annan en kantite dimoun ek transpor lo semen Praslin sa apremidi. Bann siporter United Seychelles ti'n rasanble pour selebre laviktwar zot kandida ki'n ganny elekte konman manm Lasanble Nasyonal. Nou'n ganny reaksyon detrwa siporter. Bann siporter sa parti sorti dan distrik Baie Ste Anne ek Grand Anse Praslin ti zwenn ansanm pour selebrasyon laviktwar eleksyon pour Lasanble Nasyonal pour le de distrik Praslin. Depi ver 2 er apremidi, selebrasyon ti'n konmanse, ti annan en motorcade apartir Grand Anse, pas par Consolation, ziska Côte d'Or, Baie Ste Anne, e apre zot ti retourn Grand Anse kot zot baz. Nou pa ti pe ekspekte, akoz nou ti pe mazin en knockout. Me malerezman, in ariv koumsa, me selman, ler ou pe gete, nou pa lwen nou, OK? Parey nou dir, bato in fer, nou annan plas, bato in kit por, nou pe tournen. Mon anvi dir tou Seselwa ozordi en mersi, akoz nou'n kapab war pour dir sa soufrans ki nou ti ladan, nou'n kapab sorti, nou pa ankor, i ankor annan en bout pour nou fer. Se US ki pe domin Lasanble, ki ou pou vin fer la avek 15 manm lo 19 manm, OK? Fer US pran sa prezidansyel ek son Lasanble. Akoz Dokter i annan en bon manifesto e Dokter i pe vin travay pour tou Seselwa. Nou'n ekspekte, be selman nou pa ti konnen koumsa, be selman dezyenm round, nou pou war li menm ankor. Mon ti ekspekte pou ariv dan dezyenm round, me selman mon konnen pour dir US, Sesel, nou for. So, mon pa war okenn keksoz ki pou sanze ankor. Nou pe fer li e nou pou kontinyen fer li ankor. Non, mon pa ti ekspekte, me selman nou konfidan nou pou fer li pour dezyenm round. US Sesel! US Sesel! Mon pa ti ekspekte, me selman mon kontan. Mon kontan mon arive la. La nou pe fer li, nou pe fer li tou byen la. Kot nou arive, nou fer li tou byen, mon pa espere ki pou arive ankor. Selman mon konnen US pou ganny laviktwar. Mon pa ti konnen si nou pou al dan dezyenm round, mon ti krwar nou pou pran li depi premye. Me selman mon konnen a dezyenm round nou pe al pran li menm. Nou ti ekspekte nou pou gannyen e nou pa ti ekspekte nou pou al dan dezyenm round. Me sa dan dezyenm round nou konfirmen, nou pran li, nou pran li. Definitivman, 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 definitivman. Mon krwar dezyenm round nou fer li. E lo kote La Digue, lannmen eleksyon in ase kalm lo bomaten e tou in pas dan apremidi. Sa lanbyans e selebrasyon parmi bann siporter United Seychelles, zis an deor stasyon vote Zil Pros kot lekol primer La Digue, ti pe endike ki konmkwa pandan lazournen ozordi Dimans, ti pou annan bokou plis selebrasyon. Rocky Irani, ki'n dan setyenm Lasanble pour United Seychelles, i ranport li en lot manda avek 62.2% bann vot, e kandida prezidansyel sa parti, Dokter Patrick Herminie, li i ranport plis vot pour Zil Pros avek 60.1%. Ver 11 er bomaten, letan ki lekip SBC ti fer pti letour lo sa zil, ti napa gran selebrasyon. Dan enn de pti kwen, ti annan bann pti groupman siporter US. Me o sant La Passe li menm, ti ase trankil, parey nenport lezot ki zour. E larestan landrwa osi ti tant pou parey. Se dan ver 3 er apremidi ki dimoun ti'n konmans ralye, sirtou dan zanmerant ansyen lopital Logan, an atandan zot motorcade. Tou ti pou konmans 4 er, me se sa menm ler ki lekip SBC ti pou kit La Digue. Levek Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, in felisit bann manm ki'n ganny elekte pour Lasanble Nasyonal e osi parti United Seychelles ki dezormen mazorite dan Lasanble. Dan son mesaz, Monsenyer Harel i azoute ki aprezan preparasyon i pour dezyenm tour eleksyon prezidansyel e in dekrir sa konman en pilye esansyel sistenm demokratik ki garanti ki rezilta i reflekte klerman lavolonte pep Seselwa. I remersye tou dimoun ki'n al vote, zot in demontre zot sans responsabilite demokratik, in dir dan son mesaz. I ankouraz tou Seselwa pour reste angaze, annan respe e reste vizilan dan sa nouvo faz prosesis elektoral. Lapolis i satisfe ki bann selebrasyon in deroul dan lape e pe demann bann siporter pour kontinyen gard sa kalm ki'n annan pandan sa letan eleksyon. Bon, mon dir ek tou dimoun, selebre dan lape. Akoz nou'n pran sa depi Zedi, nou'n anmennen. E ozordi parey ou vwar, nou'n kalkil byen bann zafer, nou met bann baraz partou pour nou fer sir ki tou keksoz deroul byen. Nou ti a kontan ki fini. Fini byen san okenn problenm. Apre demen nou konmans travay, lavi kontinyen. E ankor, dezyenm round, nou pou fer li parey. OK, nou pou ferm semen pour dimoun, siporter nou pou ganny sans selebre. Nou pou dir ek tou dimoun, toulede kote, annou selebre dan lord avek lape, de fason ki lavi kontinyen. Nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a remersye ou bokou pour latansyon.